英语口语800句。你好 ，Hello。早上好 ，Good morning。下午好 ，Good afternoon。晚上好 ，Good evening。大家好 ，Hello everyone。到我了 ，It's my turn。我很忙 ，I'm busy。你呢 ？How about you？ 你好吗？你好吗 ？How are you？ 我很好 ，I'm fine。怎么了 ？What's wrong？ 没什么 ，It's nothing。几点了 ？What time is it？ 我饿了 ，I'm hungry。我饱了 ，I'm full。请结账 ，Check please。谢谢你 ，Thank you。不客气 ，You're welcome。对不起 ，I'm sorry。不要紧 ，Never mind。